Dalan. Kinapudno ken biag. Naimbag nga orasyo amin papagayam, hinta ibasa ti Proverbio 23, versikulo 4. Agpanunot ka analaing kat di mo bannugan tabagim, iti tarigagay mo abumaknang. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan. Ama itampok diti programa tayo. Dalan. Kinapudno ken biag. Nalugi man ang timbangon ta negosyo ta. Dakkel man ang akwarta tinapukaw kada ta, Aliyah. Imbagak mo't ngamin kan ka. Adi mo unay gastusan day dyan negosyo. Ta saan tapay mo't asigurado no kumita? No saan ko apapintasen? Asinong ro ti maawis a customer no makita daan nagalas ti pwesto. No maminsan, saan mo't lang at ti kinapintas ti buya ti umayan dagiti tao? No di ka ti makan nga iserve tayo. Ti kayat ko napintas abuya ken naimas ataraon. Ngam saan mo't nga rod nga afford dagiti tao tinangin a presyo dagiti taraon nga iserve tayo. Saan na day ta ti pagrikyaran ta? Agpanunot takit di iti sabali a negosyo. Ti kayat ko, jay dakkel adagos ti kita. Tapno daras ti ibabak nang ta. Apay ngamin akayat mula unay ti bumaknang. Kat nagmayat mo ti agbyag a simple, nga awan pampanunutan na. Awan nga min ti arapahap mo iti biyaket. No siya, ti kayat ko, jay makapasyar ta iti agduduma a pagilyan. Asaan ta aparikot ti kwarta. Mabalinta mo ti agenjoy. Asaan a masapul nga agpasyarta iti agduduma a pagilian. Agduma ta iti pagisman, Aliyah. Iso asaan nak amalapdan nga agbirok iti pagbaknangan. No kasta manang, nalugi manin tin patakderyo a restaurant? Kasano, saan akabailan dagiti customer ti presyo dagiti makan? Ti kayat ko kuma, jay simple lang a restaurant. Kan simple mat ataraon. Tapno ma-afford dagiti tao. Hanggang saan mat akayat ni Henry? Kasano, kat saan nakamat adenggan ti asawa manang, ti kayat na lang mati masursurot. Dayta nga rudkat. Kan tarigagayan na launay ti bumaknang. Agduma ti asawam kan ti asawak manang. Ti kayat ni Ismael, simple laeng abiyag, basta saan nga agkurkurang. Umanayon kan kwa na tinalawa adaga atawid na kadagiti dadakkel na pagsapulan na. Agmula iti agduduma prutas ken natnateng. Di na kayat nga ilako ti dagana. Nga uray adu ti makayat amanggatang itinangina a presyo. Madanaga naklaang. Amangan nudumteng to ti gundaway nga agrigat kami. Gapo itinangato nga ambisyon ni Henry. Basta siguraduan na kumaasaan amalugi kadagiti serserken na a negosyo. Nagburas kami manan iti natangken prutas. At dain lasin ko apara kadagiti dadakkel mo. Mapantaman mo tagpasyar ijayanda? Sige man nga ron, nabayag mo tan asaan tapi masyar ija balay. Ayabam kumamot ni manang mo. Kastamot ni manong Henry. Taagawi tayo amin. Agparti tayo ijay iti native a manok. Sige, padasak nga wagan ni Manang Aleya. Bareng kaya't damat ti agawid. Tagsasabay tayon. Henry, nakasukat ka mat. Sa dino ti papanam. Ada kasinarak ko. Kayat ko ti ag-invest iti negosyo na. Kanayon latan abisi ka. Awan pa'y ti kunam nga aginanaka. Sana mabalin ti agsadot-sadot, Aliyah. Nang runak at nangato ti arapahap ko. Wan, ngam aginanaka kumamat. Kumkumporme ti pakakumikumam. Agawid ka lang dito'y balay nga umay maturog. Kasta talaga ti biyag, Aliyah. O sige, mapanakon. Ang mga numaladawak pa'y. Kababain iti kasinarak ko. Kaano nga ta ang mapanunot ni Henry nga aginana? Makita pa'y kitin iti itsura na. Akanayon nga stress. Kasla ka na yun ang mabambanog. Nga uray awan mo't tinadagsa na trabaho na. Gapo siguro iti kapapanunot na. No kasano adaras bumaknang. Ay,
Sino nga tamot dahi ti umawawag? Hello? Hello, Manang Aliyah. Oh, Cindy, nakaawag gamat. Aday bagam? Agawid kami ka ni Ismael, ijayan da tatang ken nanang. Agawid tayo ko ma. Ayabam ni Manong Henry. Awan ni Henry, kapampanaw na. Among matan, busy aka na yun nga agpabaknang. Kasta ka di? No kayat mo. Si kalaangan ti umay, tapno makaaliwaksay ka mat. O sige, sumurtak ka da kayo. Sige nga Rodan. Dagasan da kalaangan di tabalayo. Okay, agyamanak, Cindy. Ay na, nagsaya at ayon ta nagawid kayo, anak ko. Ado ti prutas ken natangawit mi, tatang, nanang. Ay na, agyaman kami, anak ko. Ibabakla ang itilugan dagiti awit mi aprutas ken natang. Ay kaduaan kan Ismael. Sige tatang, mapantayo iti ayan tilugan. Mintan! Ti asawam ngay Aliyah, saan nyo akadwa? Amuyo matan ti asawak, nanang. Awan ti aldaw asaan abisi. Iso nga awan panawan na dayja sumurot. Dandanin to pa'y awan panawan na kanya. Kasanon nga inumaadaan kayon to iti anak. Di awan to ti oras na iti anak yo. Iso nga rod ano mabalin. Kasladyak pa'y kayat ti agsikog, nanang. Tama nga no kaasi kamin to lang iti anak ko. No awan to ti oras na kada kami. Anya ti ammo manang. Amangan no matungpal ti tarigagay na abumaknang. Di amangan no adanton oras na kan ka. Ti ko namkit di. Amangan no nakarkaron ton nga awan oras na kanya. Pakpakamustaan da kada tatang kananang. No kasta, nagawid ka dyan balay da. Wen, kadwak da Cindy kan Ismael. Sapsapulan da kadananang kan tatang, no sa dino ti ayan mo. Imbagaklatan, abisi ka. Imbagpay ka ni Ismael, tanawayalat ta ti oras na. Kasano, adalat tamat dagiti tauhan na ije farm da nga agasikaso. Naiturog nan. Simong batla na minsan iti imbagak. Madlaw anabambannog ti asawak. No apay mat ngamin akastoy day ti atao. Tarigagayan na launay tinarang ay apa nagbiag. Apay akas na ti itsura masimangpat. Malas talaga. Nalugi dagiti negosyo anak isuswak. Umanugot ka ngaminan iti kayat ko, amang rugita iti negosyo nga uray basit laeng. Numangrugi ka iti negosyo abasit laeng, lakay kan bakit tanton saan tapay abimaknang. Kasano nga rod itan, tanalugi ka manen kadag iti nakisosyam. Mang panunutak iti pamuspusan. Saan ka maawanan iti namnama? Ay na, Henry, ma-stress ka laeng iti kapapanunot. Baybay anak laeng Aleya. Pangasim, tabi na ko makontraen. Jakun amon anya ti aramid kiti asawak, nanang. Saan ko ang makasarita na imbag? Kaya't ko amang rugi kami kuma iti basit a negosyo. Hanggang di na kayat. Saan mo nga stressen ti bagim iti asawa, manak ko? Anya nga tano si kanti mangirugi iti kayat mo ang negosyo. Jay simple lang ako nam. Wensa nga agpaiso, nanang. Saan nakmat siguro apakibiyangan ti asawak no kas pangarigan? Adda ka di kwartam apagpuunam. Awan, nanang. Anya nga ta no padasam ti umutang kin ni Cindy. Amok nga adda kwarta dagiti nga agasawa. Wen nga agpaiso. Padasag to nga ibagakan kwa na, nanang. Lakay, umututang ni Manang Alaya iti kwarta pagpuunan na. Iso kano ti mangrugi iti negosyo akayat na. Jay simple lang nga pakanan. Katun
At damat iduldulin ta dita. Agyaman nak Ismael, talaga nakasingsingpat ka nga asawa. Gapot akabsat mo kat dayjay. Awan mo't sabsabali. Tapno adamat pagbisian ni Manang Aleya. Saan kat ajay lang mangururay iti isa sangpat ti asawa na ti aramidan na. Anya nga iti ammom. Amangan no ti bangunan na negosyo, ti pumatok. Day tangarod man ti pampanuno taglakay. Tangay na ibusan ti kwartak. Anda sa bali na panunot ko apamuspusan. Anya dayta? Nagabrodak. Adda mang recruit kanyak. Dakal ti sweldo. No kasta. Panawan nak. Barang dayto ti pagbaknangan ta, Aleya. Sige. Bayan ka no anya ti kayat mo. Ngam saan na kumamat alapdan iti kayat ko nga aramidan. Anya ti kayat mo asawan? Kayat ko timang bangon iti simple laang a negosyo. Uray basit ti kita. Tinapatag. Naragsakak. Pangalamit ti pagpuunam. Usarak tinabatbati a kwarta, taga brodak. Siya kung ti makaam mo, Henry. Saan ka amadanagan, ta sa anak a dumawat iti kwarta kan ka. Tatang, agyamanak manan iti panang tulong yo kanyak. Tapno maipatakder da ito'y apakanan. Awanan yaman na, anak ko. Simple lang. Ngam ayusin da ito. Mayat mo ti aglawlaw na. Tado ti kayaw. Nalamiis ti aglawlaw. Wen nga rod, tatang. Kan asidag iti iskwilaan dito. Iso mabalin mo lata ti aglako iti merienda. Day tamat lang ti planok, tatang. Tano addaman estudyante asan ang makabail agumatang iti pang lunch na. Di uray merienda laeng. Uray pansit lang, no iso. Mabalinan. At dalakit di maipaunag. Amom ka di, nang lukatan ni Manang Aleya, kit napigsa di pa kanan na. Wan nga rod. 5 basak edi na minsan. Kat tambayan ti estudyante di pakanan na. Ado ti estudyante a customer na. Maragsakan ak para ka ni Manang Aleya. Kit amo ka oray iso naragsak mat. Gaputan na pigsa ti pakanan na. Gusto mo't laeng. Tapno malipatan na ti problema na kan ni Manong Henry. Nanang, amangan no kayat nakatulungan ije pakanan. Ado nga ti customer. Kat marigat anak matan. Uray swelduhan kayo. Ay katwa na anak ko. Awan mo laang tararamidag. Nasaya at man tanapig sa jay pakanam. Wen nga rod, nanang. Daytoy talaga ti arapaap ko, idi pay laeng. Ti maadaan iti simple laeng apakanan. Kat kumusta mo't nga iti asawam. Dayjay, busy iti panagab-abroad na. Awan paikit din ti oras mi iti tunggal maysa. Sabagay, dayjay mo't ti kayat na. Iso asaan kon abibiyangan. Gapot ta sa anak mo't kit di abibiyangan. Cindy, ading ko, isubli kon ti kwarta abinulod ko kada kayo. Nagdaras matan ana parwar mo ti puuna, Manang? Kasta talaga, ading ko. Sinwerchan ako nada. Maragsakan ak para ken ka, Manang. Amo ka din ti asawam, anaganar ti pakanam? Saan ta saan mo't nga agdamdamag. Busy, iti panagab-abroad na. Makla at tulaangan dayjay, no maamuan na anaganar ti pakanam. Saan amaragsakan dayjay? Ti pakaragsakan na, kat jay dakkel asapol, tapno daras bumaknang. Kumusta ti apaplayam? Itaman lang amaranaan ka dito'y balay, iti kasto'y nga oras. Henry, anya ka diti mapaspasamak kan ka. Mangmangngagnak ka di? Apay akasto'y tigasat ko, Aleya. Anya ti kayat mo asawan? Intaray ti peke a recruiter ti kwartak. Adu kami ana biktima na. Anya? Apay ngamin asaan ka anagan anad? Amo nga rod a peke dayja a recruiter. Gapo iti tarigagay mo abumak ng adagos.
Saan mo nga usaran ti panunot mo, Henry? Awanan. Awanan tinamna matapay abumak ng alaya. Saan ko atarigagayan ti bumaknang, Henry? Sika lang ang agtartarigagay iti dayta. Henry, saan talakit ti amakurkurangan? Ayusan kanyak. Kan kang runan iti amin. Adda kumamat oras mo kanyak nga asawam. Saan nga ipangpangruna ti tarigagay abumaknang gapo tanapat patiglata ti kinaragsak ti maysa a pamilya kan ti kinaadda ti oras iti tunggal maysa. Papagayam, ditan ti nagibusan ti maysapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika, iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWD 540. Kanda ito nga istasyon. Agyaman kami tin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.